Una vez en un pequeño pueblo rodeado de montañas, un joven llamado Marcos. Marcos era un apasionado de la naturaleza y la aventura, siempre soñaba con explorar los rincones más remotos de su región. Un día, mientras paseaba por el bosque cercano, descubrió una antigua senda que parecía no haber sido transitada en años. Su curiosidad lo llevó a seguir el sendero, adentrándose cada vez más en el corazón del bosque. A medida que avanzaba, el camino se volvía más estrecho y cubierto por la densa vegetación. Sin embargo, Marcos estaba decidido a descubrir a dónde llevaba. Después de horas de caminata, llegó a un claro en medio del bosque donde se alzaba una imponente cascada rodeada de vegetación exuberante. Maravillado por la belleza del lugar, Marcos se acercó a la cascada y notó algo brillando entre las rocas cerca de la base.